Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, jumpa lagi di channel Autoclick. Kali ini saya akan membuat video yang iseng banget karena lagi gak ada kerjaan nih. Jadi ya malu pengangguran begini guys. Jadi kita cari-cari yang bisa dikerjakan. Nah, saya ingin membuka gearbox mesin cuci. Gearbox ini kan selalu menemani harian Anda walaupun Anda tidak menyadarinya. Karena pakaian teman-teman tiap hari kan dipakai, nyucinya pakai mesin. Ya khususnya yang mesin dua tabung ya. Dan di dalam mesin cuci itu ada gearbox ini guys. Ini fungsinya sangat luar biasa terhadap umat manusia di seluruh dunia. Keren banget ya. Ya. Jadi kenapa gearbox ini sangat berperan, dan bukan saja di mesin cuci guys, tapi di teknologi canggih pun, di mobil, di motor, di penggerak ya yang canggih pun selalu menggunakan gearbox, walaupun bentuk-bentuknya ya bisa berbeda kan, sesuai dengan kebutuhan yang diciptakan oleh produsen. Nah, fungsi kerja gearbox ini seperti ini guys. Jadi kalau kita ini kan penbel di sini mutar, kemudian putaran keluar di sini. Nah, kalau diputar di sini, ini sangat pelan pun sangat apa ya? Iya nggak kuat pun mutar. Tetapi ketika datang ke sini, tenaganya jadi kuat. Tetapi jadi pelan gitu. Kalau ini putarannya RPM-nya itu cepet, masuk ke sini jadi pelan, tetapi tenaganya kuat. Mungkin kalau bahasa di motor itu torsi ya. Jadi torsi di sini itu sangat kuat banget gitu. Tapi nggak tahu ukurannya jadi berapa ya. Saya tidak ngukur. Nah, kenapa? Karena ada di dalam alat yang ditanam di sini. Yuk kita buka alatnya seperti apa guys. Oke, sudah terbuka. Ini dia. Oh, ternyata tidak langsung dari sana ke sini ya. Asnya itu terpisah. Oke, kita buka. Ini dia bagian yang sangat penting di gearbox ini. Jadi gear itu kan ya gear gerigi ini ya. Box ini kotak gitu. Jadi gerigi di kotak. Jadi tenaga itu putaran masuk dari sini. Waduh. Putarannya masuk dari sini guys. Coba kita lihat. Ini dia. Gerigi juga. Kemudian diterima oleh gerigi ini. Ada 4 gerigi. 1, 2, 3, 4. Dia mutar ke sini maka keluar ke sini. Gitu. Coba kita lihat putar ya. Gimana dia kerjanya? Nah, ini seperti ini. Ini dia. Jadi begitu diputar, maka yang dalam juga akan berputar juga. Jadi putarannya itu berapa kali lipat ya? Jadi gesekannya itu mungkin 1, 2, 3. Jadi 3 kali. Lalu ke sini berarti 4 kali putaran. 4 kali lipat gesekan. Ini dia bekerjanya seperti ini. Kelihatan nggak? Nah, ini dia terus bekerja setiap digunakan. Gitu. Dan biasanya kerusakan biasanya di sini. Kalau sudah terlalu lama, nah di sini rusak. Jadi dia itu mungkin kepanasan ya dan kering dari oli atau dari stempadnya ini, maka dia akan kering di sini. Dan si mesin cuci akan kedengaran biasanya geredak gitu begitu digunakan. Ini dia guys.
Ini dalamnya mesti cuci seperti ini. Nah, kalau kita masukkan ya masukkan lagi seperti ini. Oke. Lalu kita masukkan lagi. Oke. Kita baut lagi. Bolanya kita masukkan. Nah, sebenarnya kerjanya sama juga dengan mesin yang ada di sini, guys. Jadi di dalam itu ada gearbox. Motornya ini kan kecil banget sebenarnya, tetapi kenapa ketika keluar dari keluar tenaganya di sini sangat kuat sekali karena di dalamnya ada gearbox. Jadi prinsip kerjanya hampir sama dengan yang di dalam ini, tetapi mungkin bentuknya dan bentuknya dan besarannya berbeda gitu, tetapi cara kerjanya sama. Oke, itu saja teman, mudah-mudahan video iseng ini bermanfaat bagi semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.